Kakabsat, at datayon iti maudi nga paset. Daytoy lesson tayo may panggep iti membership. Kasano iti agbalin nga member, ken anya iti kaipapanan, apay nga kasapulan nga agbalin tayo nga miyembro iti maysa a kagimungan. There are three institutions in this world that are being governed by an authority. We have the family, the institution of family. Nga ti uneg ti pagtaengan, ti ama isu iti mangidaulo, ket iti pamilya sumurot iti panakaidaulo. That is the family. It is a simple basic unit of government. We also have our political government. Dati government tayo iti Pilipinas, we have our constitution, nga iso dayta iti pangkitaan tayo iti limitasyon, kan dagiti duties iti umili, kan kastamoten dagiti agturay, ito'y pagilian. So, government. And the Lord established not only family, not only the government, but also the church. At the reason no aping establish ti Apo ti family. At the reason no aping establish ti Apo iti church, iti government. Ket patsyen tayo nga damot iti dakkel nga rason no apay nga establish ti Apo iti church wenno iti kagimungan. Mabali nga iti dayti nga bigat ket kuna tayo nang runa kadakay nga bisbisita, gagayem nga agbuy-buya. Well, pastor, it does not matter uray sa dinno nga church basta agdaydayaw ka iti Apo. Let me answer that in John chapter 4 where it says, "They that worship God must worship Him in spirit and in truth." So haan nga amin nga kita, ken klase iti panagdaydayaw, ket mayataday kadayjay design wenno pagayatan iti Apo. As Hosanna Bible Baptist Church, we believe that we have been established by God to worship Him in spirit and in truth. Ket madaydayaw iti Apo iti dayta. Now, as believers iti Bible, we are not only called believers of Christ. No iti dayti nga gundaway, inawat mo ni Apo Jesus, akas personal amang isalakan ken manubot mo, sikaket maysan nga naisalakan. Last Sunday, I mentioned that every individual must be a part of at least 3 families. Talo a pamilya, ti dapat pakaibilangam. Okay? 1 is your biological or earthly family. No biological earthly family ko na tayo, iso daytoy dayjay pamilya by blood. Or it could be earthly family like company is a family, school is a family. All of this under the category earthly family. So all of us, one way or the other, we are a part of a biological or earthly family. Naindagaan. Apay nga naindagaan, kasi nagtuloy jay langit dayjay. Awanton itinanang tatang anak sa jay langit. Dayjay earthly relationships tayo, pakairamanan ti biological family, jay kumpanya nga isut pamilya tayo pay, eskwela, we call it a family, haan nga maikeri jay langit dayjay. Isu nga naindagaan, earthly family. Number 2, each believer must also be a part, masapol nga maibilang tayo iti maysa nga local church family. Local church family. Before that, we must be a part of the heavenly family. DJ mampelang ti number 2 tayo, tapno may mayat deti panakay-emphasize na. So, ano ti number 1? Ibaga tayo, biological, physical, earthly family. Naindagaan nga pamilya. Okay? Hanggang dito lang, jay langit, sana mai-carry dayjay nga relationships. Number 2, heavenly family. Ano ti heavenly family, pastor? Daytoy iti pakabuklan, dagiti amin nga namati ken Kristo. Daytoy ko na ti Bible nga, redeem. Redeem ko na man.
Okay. Ti kayat ng asawon ti redeem, ginatang. Sinot ng gatang? Ni Kristo. Anat pinanggatang na? Tay dara na nga naiparukpok di krus ti Kalbaryo, nga mangbayad ti basol tayo, nangugas kada tayo, ket nai-apply kada tayo, it was applied upon us the moment nga inawat tay ni Kristo, akas personal amang isalakan ken manubot. That simple faith and trust in the Lord Jesus made us the children of God. Nakita yun? Pag gidyatan nyo, DJ, adang amin di ko nadagat, Pastor, apehangkad nga aming nga tao kat anak ti Diyos. Di kat di, aming nga tao anak ti Diyos. Kakabsat, aming nga tao pinarswa iti Diyos. Mamati tayo nga awan naggapo iti sunggo, wano naggapo, di ko nada nga evolution theory. No, that is not biblical. Aming nga tao na parswa nga nayasping iti kinasyasin no ti Apo, made in the image of God. But, gaputi pa nagbasol ni Adan ken Eva, imay ti patay, Romans 5:12, ti tao na isina ti Diyos. Agturong ti panakadusa. Iso nga kinasapulan nga ni Kristo ket imay, ta iso ti intuding ti Diyos, nga mangisilpo, tinapugsat nga relasyon ti tao, ken iti Diyos, babaan ti panagsakripisyo na ti biyag na, DJ ket daton, offering, for our sin. Ket siya sinuman, kuno na John 3:16, amamati ken kuana, amo kasapulan ti mapan agbasa ta college tap no maawatam ta word nga faith. The word faith means to trust on Him. Nga hangkag talag ti kabukbukudam, tahan mo maisalakan ti bagim, awan relihiyon, awan ti aramid, sanga ti panagtungpal ti sangapulo nga bilin, ti makaisalakan kada tayo, no diket ni Kristo, babaan ti pamati. Inawat mo ni Kristo nga kasmang isalakan. That moment, nagbaling ka nga anak ti Diyos. Naibilang kan ti pamilya ti Apo, ijay langit. Tatinagan mo na isurat, Revelations 20:15. Ada libro ti biag, nga pakaisuratan, tinagan, dagiti amin nga namati, na imawat ken Kristo, wenno isuda digitay, makuna nga naisalakan. So nga iti dayti nga bigat, agbuybuya kagayem, friends, relatives, ket no hamo pay sigurado iti langit, hamo pay sigurado ti biag nga agnanayon, ay ket umay ni patay, masapol nga awatamon ni Kristo, sakbay nga naladaw ti amin. So, dayjay ti heavenly family. Now, itan ta inawat tayo ni Kristo, awan tayo pa'y di langit, at datay pelang diti rabaw ti daga. At damanan may isa nga pamilya, nga kaya ti Apo nga pakaibilangan tayo. Ti Apo mo't lang tinang establisar, binangay na detoy. Iso tinang irugi. Ano dayjay pastor? Local church family. Daytoy church nga makuna, adut sana makaamu ti church ngamin. Kuna dagat intay jay church. Anat church? Kapilya ti amutay ti church. Haan nga jay kapilya ti church. Day jay kapilya, iso lang ti sanctuary. Nga paggigimungan iti church. Ti church, datayo nga namati. Nga dapelang iti day ti agda mga lubong. Nabautisaran, nga kas bampamautisar mayata day ti Biblia, ti immersion. Haan nga tinawisikan ka, saan nga tinabukbugan ka ti danon, immersion na ipararam ka, biblical baptism. So amin digitoy nga namati ken Kristo ket nabautisaran, isuda dagiti na ibilang nga membro wenno kameng iti church family. Ket kakabsat, deti church is God's agency on earth. Deti ti agency, api nga agency. Wanta iso ti inikan ti Apo iti dakkel nga pamilin. Binilin ti Apo deti church. Pakairamanan tayo sana Bible Baptist. So, kas members, kada kayo nga believers ko na ito siguro, Pastor, kaya't kumati agbali na member iti church family. Amen. Dahiti nga lesson, kat mang-orient, mangisuro kada tayo amin, anya kadi, ti kayat na nga sawan, ti agbalin, nga membro iti HBBC. Alagat, mabali nga daduma kadagay agbuybuya, member ti sabali nga church, member ti sabali nga sekta, ngam ita kakabsat, awisen kayo, kada ito nga lesson, tapno maamuan tayo, anya ti rebengen tayo,
Kas members, iti local church family. The HBBC is not a perfect church, but I tell you, it is the right church for you. Aksidente nga buybuya ka ita. Aksidente nga dayto iti nagtiyun-inam. At the plano ti Apo, He wants you to be a part of HBBC. Now, we had lessons from July until August. We are now on the last Sunday. Last parten kakabsat, deti ayan tayo. We have been learning now the 7 marks of a faithful church member. Haan nga siyak timang judge, haan nga sika timang judge iti tunggal maysa, ti Apo timang husga, iti tunggal maysa kada tayo nga membro, based kadeti makuna nga kina-faithful tayo. No faithful kakabsat, matapat kunana ti Tagalog, napudno, maasahan, matalek, mapangnamnamaan. So, ti Apo iti mang judge kada tayo, ta isuntumat iti mang reward kada tayo, based on our faithfulness to Him. So, kas member, kas may sa believer, kayat tayo, nga ti Apo, into no isut mangusig ti biyag tayo. Kat kunanan to kuma, kas na binasa tayo ti Matthew 25, well done, kunana di Matthew 25:21, well done, thou good and faithful servant. Kinumendaran na, dayjay. His Lord saith unto him, well done. Good job, ti kahit nangasawang ka, daday deta. Thou good, si ka nga naimbag, ken napudno nga adipen. Thou hast been faithful over few things, I will make the ruler over many things. Enter thou into the joy of the Lord. So iti dayto nga gundaway, ilipas tayon dayto nga lesson. Anya iti pagibasaran iti Apo, nga pangrukodan iti faithfulness tayo kengkuanan. Mabaling ati imatang ti tao ket kasla faithful tayo, mabaling ati panagkuna tayo, ti bagbagi tayo, faithful tayo. Ngem anya kadi, babaen ti daytoy performance review, ma-evaluate tayo mo ti biyag tayo, no napudno tayo, ken makita tayo, dagiti aspeto nga dapat drubeng nga datayo ket napudno. Number 1, am I obeying God's word and His servant leaders? Daytoy pa nagtulnog iti sa uti Apo. Dayta ti number 1, nga pangibasaran iti Apo, iti kinapudno tayo. Mairaman ditan ti panagtulnog, kadagiti adipen nga insaad na, nga mangidaulo ken mangipatungpal, dagiti panggep, plano ken sa uti Apo, iti sibubukel nga kagimungan. We call it the system, how the church is being governed. Ante ko na nga, basta siya agtulnogag iti Biblia. Haan, no diket, we must do all things decently and in order. The church is like one nation. Kasla maysa nga pagilian. Adain sad ti Apo nga mangidaulo, mangiturong, kakabsat, ruler, kunana di Bible, nga mangidalan ti sao iti Apo. And it is our duty to obey and to submit ourselves. So tunod daka di langit, kunanto ti Apo, nagtulnog kamot lang ti saok. Dito nga minakat ti basis ti tao kat it's all about material wealth, material success kanla, deta latangamin ti kasla issue of the day. It's the talk of the hour. Sinot na baknang, sino iti kadaklan ti balay, sino ti kapintasan ti kastoy. Well, there may be nothing wrong in itself, ngat digitoy kat blessings kay ti Apo kada tayo. Ngem kas Christian, ti goal tayo kat agtulnog ti sao iti Apo. Are we obedient to the Word of God? Number 2, do I attend church corporate worship? Ito ti may kadwa nga damagan ti Apo king kadjelangit. Lukas pagarigan one-on-one. Nag-attender kamot lang, digitay gimong yo. Anat ko na di Hebrews 10:25. Hebrews chapter 10 verse number 25. Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, and so much the more, as ye see the day approaching. So, based on that verse, no addan to one-on-one nga panagsango tay kumati Apo bilang ijay langit,
Kunanan tuking ka, inatendara mo't lang, dagiti gimong yo. Taimbilin ko nga di yu baybayan, dagiti panaggigimong yo. So detat number 2. Number 1, obedience to the Word of God and submission to the pastor. Number 2, panagaten kadagiti gimong. May katlo. Number 3, do I help fulfill Christ's mandate? Do I help fulfill Christ's mandate? Amuyo kakabsat, every Christian, every member, kat we should take partnership and ownership. Anat ka na sa DJ Pastor? DJ mandato ti Apo, masapol nga ipatungpal tayo. Kuna na Matthew 28:19 and 20, in kayo. Kat pagbalin ninyo nga adalan, dagiti aming nga nasyon, go ye and teach all nations. So, while on earth, we have a duty, ada duty tayo, nga mangiburay ti Ebanghelyo kadagiti sampay nga naisalakan. Maiyasir da iti church kat masursurwan kadagiti adal ti sao ti Apo. That's the mandate of Christ. Katamuyo, no awan kuma dagiti faithful nga Christians nga nangaramid kadeta nga mandate ti Apo, we will not be here today. Asla kadakay dita Claveria. No awan imay nangidanon dita, nga nagtulnog kadeti nga mandate ti Apo to preach the gospel, ket there will be no HBBC Claveria today. Same thing dita Hawaii, dita Australia, praise God, you are there, ket da kayo, you should take ownership of this, okay? Number 4, am I a cheerful giver? Am I a cheerful giver? Ket nakita tayo kakabsat, digiti several principles, maipanggep iti panangted. Why we should give to the work of God? Kasi, look, no kita nyo kakabsat, by nature, everything is a giver. Deta init, mangted ti lawag. Deta bulan, mangted ti lawag ti rabi. Dagiti kayo na parswatap no mangted ti taraon, mangted ti paglinungan, mangted ti materials nga usaran tayo ka, dagiti balay tayo. Digiti ikan ti baybay, na parswasan lang amang papintas ti baybay. No dikat adama balin tayo nga, pangalaan, iti kanan. Na parswa, digiti mulmula, ruruot, digiti agkalatkat, digiti marunggay, kan amin. Tapnon ti kasta, mangted, iti kanan, iti tao. So da tayo kakabsat, pinarswa na tayo ni Apo Diyos. Did God create us just for ourselves? Pinarswa na tayo kaditi Apo, para lang iti bagbagi tayo. Now, when sin entered into the world, ti tao nagbalin nga selfish. Nagbalin nga tayo labagin at makita na. But the moment nga inawat mo ni Apo Jesucristo, mabaliwan day jay nga pananaw iti panagbiag. You are no longer living for yourself, but for God and for His ministry. So, why does God want us to give into His work? Kasi, nagadot mabalintay nga pangipaayan, dagiti resources tayo. But why? Why? Let me answer this question. Mabalin ako ng, apay ko mga mangtudak ta church, apay nga mangtudak ko makadeta project ta kapilya, apay amang tudak kadeta ministry. Why? There are 5 reasons. 1, pay it forward. Nakita tayo nga deti pay it forward, kat may nga pa nang ipakita iti Apo, nga apresyaran tayo dayjay kinaimbag na. The Lord has done good to us, so we must reciprocate that by investing it in His ministry. Deta ti pay it forward. Ada nakatulong keng ka, tumulong ka mo ti sabali. That is pay it forward. So God has saved us, God has been good to us, sinong bata na digiti kararag tayo, eket itata bless tayo, anangarod ita, eket kuna tayo Apo, awanak, ano awang ka, awan ti kastoy no hanga gapugan ka. Ket gapu iti dayta Apo, eket I will pay it forward. Number 2, value principle. No value ko na tayo, adut na patag. Napatag dagiti ay ayatan tayo ti biyag. That is why we help them. Napatag iti salunat, isong ama pang ka, agenrol pa yan ta gym. Gumatang ka, dagiti agkakangina nga gamitan, tapno lang agpasalunat ka. Eket ita kakabsat ket very expensive ti diet. Ngam ko nada nga rod, nangina iti ag-diet, ngam nangingina ti agsakit.
Di nga men? Narigat ti ag diet, ngam narigrigat ti ag sakit. Ket do i-volume ta sa lunat mo, akat talaga nga igastuam. Di nga men? O, di kita dumagat, gumatang ti supplement. O, gumatang ti pagpakutong. Gumatang ti pag-burn ti taba. Gumatang di kita nakangingina, tapno lang ti kastagat balance iti nutrition ti bagina. Nakangingina, apay, because we value our health. Samantalang lumakay, bumakit tayo, matay tayo, di tayo maitugot, di gito yung abambanag, ije langit kakabsat, mabati. But the ministry, the value of the ministry, no ma-realize mo kat makitam, jay value, iti trabaho, iti apo, you will be willing to share. You will be willing to partner. Awan to ti rason na nga, jay pusum agkadkad, sikapay kit din ti makipasit, kasi nabatad, nalawag, maawatam, no anyat panggap, plano, ken purpose ti apo kadeti church tayo. Kat kakabsat ko na kadaga idi Sunday kitaan nyo. Ti may sa akararwa nga maisalakan. Kat uray pagtitipunem ti dagop dagiti amin nga naimateryalan na indagaan nga sanikwaken kinabaknang saan nga umanay daytoy tapno gatangan na ket isalakan na ti may sa akararwa nga mapan kuma ije langit. It won't be enough. Nakita yu DJ kakabsat? Ngem ti may sa akararwa nga naisalakan is worth more than all the riches of this world. Ket daytoy panagiragpat, panakaisalakan ti kararwa, iso dayta iti trabaho nga ipagpagna iti Hosanna Bible Baptist Church. Kasla ko madya kapilyat Claveria, nakita yu di building itay. Agarup tingan nga ni 3 million detan kakabsat, kapilya pelang. Awampay de jay daga, ngam nagatang tayo jay property nga imuna. Eket deta kakabsat, mabalim mo nga ipatakder iti, may isang balay nga dakkel, uno kas jay, but look, kadayta nga kapilya, adda may isalakan nga may sa akararwa. Ket saan lang nga may isa? Kakabsat, amin nga na-spend, na-invest nga resources iti dayta, kakabsat, it will be worth it. It will be worth it. So, DJ ti makuna nga value. Kat as a person, kunam ti bagim, unag paiso, no ikabil mo iti kwartam iti may nga banag, ikabil mo nga rod iti banag, nga mapukaw tumudlang. No di kat ikabil mo iti may nga banag, nga uray na panawam iti rabaw iti daga, adda kaipapanan na iti langit. Adda ti eternal value na. Adda heavenly value na kakabsat. Iso nga data nga banag, no ma-realize mo ko na mo nagpaiso aya. Kasi no amin na mabannugag, amin na pa sa pula, kat tayo labagi, kastoy, kas lang maintenance lang iti mapasamak, awaman la pulos investment ko iti banag, nga ada kay papanan natin na inlangitan. Value principle. Iso deti may ikatlo, investment principle. Investment, iso nga, no ada digiti kabagyan nyo kat kunadaging ka, awalat di ko, ubra, mapamoy kabkabil, detang offering ta church yung, mapangkagkukwa ka, digita nga mambanag. Maibagada day jay kakabsat, haan nga dete, i-judge tayo ida, ngem maawatan tayo, no apay nga kasjay nga negative, iti kasla mangagan tayo kadakwada, because they don't understand the value of the ministry, kansan dapay nga maawatan, dito investment, that God gave us resources, not only for our benefit, but to invest in the work of God. Kat agasam dito in-invest mo ti ministry. Tuno makitam ti apo ije langit kakabsat ko na ta Hebrews 6:10. Nakapimpinta sa Hebrews 6:10. For God is not unfaithful to forget your works and labor of love. Han na malipatan ti apo. Nalipatan tupay siguro, nalipatan tun ti tao, ngam ti Diyos din na malipatan, naka-record jay langit. So, when you realize this thing, kadagpampanunod kang tut kuna mo, nagpaiso aya, digiti nga blessing ti Apo, naggapo mo taming kingkuana, kat saan lang nga para iti bagbagik, kat anang nga rod ti dapat nga aramidag. So, agplano ka, agkararag ka, agtugaw ka, kat kunam, Apo, kayat kumot nga maaramat na ngagbalin nga financial partner iti trabahom apo. May kapat acceptable sacrifice.
nabanglo nga ayam mo ti Apo dayjay. No kabil mo takwartam yan takweteng, nabangsit nga ayam mo No kabil mo takwartam yan tapagsugalan agad, nabangsit nga ayam mo Ngam no kabil mo, deta nga resources, iti trabaho iti Apo, nabanglo nga ayam mo iti imatang na. May kalima, blessing principle. Dayta ti sikreto ti Apo. Kayat natin nga bendisyonan, ngayon masapol nga agayos yan ti biyag tayo. Apay nga Dead Sea tinagan na di Israel, una tanggap ng tubig, wala naman siyang exit. Dead Sea. Adot Christians nga dead ti biyag na kakabsat, at puro tanggap, ayaw naman magbigay. Kakabsat, daytoy lima, sapay ti Apo, kung biktaran nagagat ma-realize mo gat kunam Apo, adot nagkurangak ka, adot irebengek nga saan ko na itong palking ka, kas jay gayam ti kayat nga sawon ti panangted. I was judgmental, I was negative, but now it is made clear to me, Lord God, my life is yours, everything that is mine came from you. Kat Apo, it is my joy to be a partner of your work. Nakita nyo kakabsat? I-emphasize ko deta kasi mai-close tayo to deta ang kakabsat kat intayo ka digiti sumaro no. Amen? Umaldawang kakabsat. Napintas lata. For the next 15 minutes, I promise, kat itid ko kada kayo digiti maudipay. So, nakita tayo, tuno agsango kay ti Apo bilang sa jay langit. Ananto? Am I obeying God's word? Kunanto ti Apo, nagatender ka kadi, digiti gimong. May katlo, kunanto ti Apo, timulong kamot lang nga, mangipatungpal iti inbilin ko nga panagiragpat ka dagiti kararwan. May kapat, impaay mumot lang deti rebeng mo nga pinansyal nga pakatulungan ti trabaho iti Apo. May kalima kakabsat nga pangrukodan ti Apo ti faithfulness. If you remember, listen very carefully. Daytoy, am I living godly before an unbelieving world? Am I living godly before an unbelieving world? Agbibiyagak kadi nga na Diyosan, iti imatang kadagiti tattao nga di pay makaamam mo iti Apo. You know, to be a Christian is not just a profession. Nga ibaga tayo nga Kristiyano tayo. But it is a position nga masapol nga pagbiyagan tayo. For example, if you are a lawyer, you must practice law. Iso nga digiti ko na nga practicing lawyer adano ko ti kuana. Ag private practice uno ag practice iti government. Ngem being a lawyer, i-practice na iti kina lawyer na. Doctor, you practice medicine. Iso nga gubra di hospital ni Lester ata naggraduar nga kas doktor. Soon ag board exam. You practice medicine. No si kakat teacher, you practice education by educating o being an educator. Isong aga-play ka ang kagisuro, di nga ming kakabsat. No engineer ka, you practice your profession and position. So nga, agpatakder kat balbalay, agplano ka. Architect, agaramid ka ti plano. O no electrician ka, i-practice mo, babaan ti panang kuryente. Panang kuryente. Panag-install iti kuryente. So no Christian ka anamot nga raw. Dayjay kakabsat ti dapat maawatan tayo. No Christian tayo, Baptist tayo, member ti HBBC. In the same way, i-practice tayo. By what? Jay biyag tayo, maipakita tayo kadagiti saan pa'y nga namati, no anya ti kayat nga sawan, iti may sa Kristiyano. Saan laeng nga we live a meaningful life before them, but we live a significant life nga pati isuda kakabsat mablesan. Pati isuda mairanod. Kumbaga kat because of your presence, mairaman da di blessing. No nainlubungan kat gasat ko na daking kang mahanakas dati term tayo. No di kat you are a channel, you are an instrument of the love of God, of the grace of God, because you are practicing your Christian life. Damagag man.
tatta kakabsat, damagak man kada kayo, iprak-practice tayo lang, ti kina-Kristiyano tayo. Hello? Di taon nagtabalay, kakabsat, iprak-practice mo lang, ti kina-Kristiyano. Masapol nga agbaling ka dita nga bendisyon, haang nga perdisyon. Amen, kakabsat? Oh. Agbalinte nga bendisyon, haang nga perdisyon. Okay? O, ijay pagubraan, iprak-practice tayo lang nga Kristiyano tayo. O, ijay eskwelaan, da kayo nga estudyante, agbasbasa, iprak-practice mo lang ti kina-Kristiyano. Ijay community. So, that is a question that must be answered by, when pastor, by the grace of God. Haan man nga perfect, ngam pastor, iso data, iti goal ko, mai-practice ko kina-Kristiyano. In Titus chapter 2, 11 to 12, let me just read several verses. Then I will give you some practical biblical points on this. Titus chapter 2, verses number 11 to 12. Okay? Anak ko na dito. Titus 2, 11. For the grace of God, kunana. 11. Ti parabor ti Diyos amang yagpan nakaisalakan, nagparangin kadagiti so amin at tao. Nga isursuro na tayo. Anat isursuro ti parabor ti Apo. Grace of God, parabor ti Apo. Nakaimbag ti Apo. Anang arod ti dapat nga. Epekto na king ka, di kinaimbag ti Apo. Di ayat ti Apo. Di kinasayaat na king ka. Anang arod ti dapat epekto na di biyag tayo. Isursuro na tayo, kunana, nga pagtalawan tayo ti kinadakes. Ken dagiti na ilubungan nga tartarigagay, agbiag tayo kumasi paparbeng, sililinteg, ken na Diyosan gadli, ito'y agdama nga lubong na batad. Teaching us that denying ungodliness, worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. So kung ano ka ito, imbag ti Apo, permit pa ng sungbat na ti karkarara, permit pa nang i-provide na digiti kasapulan, ti dapat effect na deta nga grace ng runa di pan nakaisalakan. Ket ana, ti biyag tayo kuma, pagtalawan tayo nga ro, dagiti sana na imbag, hana na Diyosan, ket agbiag tayo nga na Diyosan. Philippians 2:15, anak ko na, that she may be blameless and harmless, the sons of God. Sino ti anak ti Diyos? Si tayag naman ti imanan. You're a child of God. Okay, anak ano? Without rebuke in the midst of a crooked and perverse nation, among whom ye shine as lights in the world. So, no Kristiyano ako nam, na isalakanat, han na mabaling nga nagpatinggad jay. No di kat ijay nga nang rugi, ti biyag mo akas Kristiyano, kat kunam, unagpaiso, insalakan nagti Apo, kat saan na mamingga ti kinaimbag ti Apo, kat dayti nga biyag, masapol nga ipakitak ti kinasyasin no ti Apo, agbalinak nga bendisyon, kat saan nga perdisyon. Agsilaw tayo. Now, no godly ko na tayo kakabsat, mangtudak ti lima. Lima nga termino. Okay? Napintas dito, 5. Daksamot malpas dito, baka ituloy tayo tumanon no next kuwangam okay lang. 5. Kasi, importante dito, may emphasize ko kanyayo kakabsat, ha? Kas Christian, kas member ti HBBC. Dito. Now, how do I live godly? Pastor, kasano ka diti agbalin nga na Diyosan? DJ ka. No damagan daking ka, alaman, define a godly life. Mangted ka man iti kay papanan ti godly life. So, anat meaning ti godly life? Let me give you several aspects nga pakaimanifestaran iti na Diyosan na biyag. Tinadyusan nga Kristiyano, ket number 1, at daan iti, number 1, basaan nyo, godly decisions. Dagiti decision na ket na Diyosan. Kaya't nga sa when, ti godly decision, God is the main consideration in your decisions. Amom, di ba, nog decision tayo ket adot i-consider tayo. Ti maysa dita no dumagat nog decision tayo ket ti umuna dita ket dete emosyon, ada dete emosyon, emotionally driven nga decisions tayo. Ti maysa dita kakabsat ket financial, aket no yan nati napimpinta sa ket isua. So financial driven decision.
At damat DJ desisyon tayo kakabsat nga DJ safety. Ket no deti kwa tayo ket masapul nga ti desisyon tayo ket nga deti pakaisagmakan. Nga deti may isip batibiyag tayo. All of these are practically wise decisions. But as a godly person, no godly ko na, at dangamin inclination mo kan Apo Diyos, so digijay desisyon nga aramiden tayo, ikamang tayo no kati Apo, kut ko na tayo Apo, anat makunam. Agplano ka, Apo, anat makunam. O ag-apply ka ti trabaho, Apo, anat makunam. Ag-abroad ka, Apo, anat makunam. Godly decision. Anapay, alaam deti nga kurso, Apo, anati makunam ka deti nga banag. You see? Agpatakder ka ti balay, Apo, anati makunam ka detoy. Godly decision. So, as a Christian, may exercise tayo kuma. Dayta kakabsat nga aspeto. Dikad, diti pamilyam. Makita da nga, digiti anak mo kat, basta desisyon mo kat, agkararag ka. Anak ko, ikararag tayo man, dito plano tayo. Dayjay ti godly life kakabsat. Hanga ti godly kat dete kaslahan na makabuong banga. Nga agun-une. Nga no umay ti kapilya kat kumusta Brad? Kunam kat agun-une. Tangtangad na kakabsat ata. Apay, Brad nakul ulimag ka. Ano sumungbat? Brad, hangka makaringgor kat godly ak ngamin. Godly. Hanga di jay ti godly. Ti godly makita kakabsat ka digiti practical nga areas ti panagbiag. Nakita yo? So nga kadaking agplan-plano ko na yo. Gure kayo, napintas di nga message ni Pastor, usto la unay di jay. Kunana ta Biblia kat in all thy ways acknowledge Him. Deta ti godly nga panagbiag. May ikararagam di giti plano. Kat, listen, amuyo kakabsat, tinakapimpintas deto. Saan lang nga ka, iti maka-experience, iti kinasyasin no ti Apo, babaan iti panagkararag mo kadagiti desisyon. Amom, uray tupay gagayom mo, kakabagyam, umay dan tupay agpakararag kingkan, kasi makita da dito nga kinagadlim. Makita da dito nga ugali, dito nga kababalin, kat kunada, Angkel, amok nga man agkarkararag ka, ikararag mo man dito yung planok. Di ba? Uno no, agasawa ko man kat, ante, ikararag yung man dito yung planok nga agasawa. Ay, wala anak ko, may katitag kararag ta. Apo Diyos tulungam, deti nga kaanak ka, agyaman ta, nakita na kanyak iti potensyal nga panangikararag ko, iturong mo, idalan mo, noan at pagayatam, isot matungpal. In Jesus' name, Amen. So makita yo, godly decision. So kakabsat, kadigiti plano tayo, desisyon tayo, iramraman tayo mo't lang ti Apo, ikarkararag tayo mo't lang ti Apo, kat no anyaman ti sungbat iti Apo, ti kadipuso tayo, natalugod nga mga klon, no kuna ti Apo wan, amen, no kuna ti Apo saan, wan Apo, amen lata, natalugod tayo mo't lang. Dayta ti maysa nga kababalin, iti godly Christian. At daking kuana, tinadyusan na panagdesisyon. Amen? Number 2, may ikadwa nga term nga dapat maawatan tayo, godly behavior. Godly behavior. Ti kayat nga sawon ti godly behavior that God's instructions influence and shape your behavior. No behavior ko natin amin, at datan ti ugali. No ugali, mairaman iti panagsao. Panagbiag, digite actuation tayo. Digite galaw tayo. Digite panagpost tayo ti Facebook. Amin, digita kakabsat. Masapuli nga ipakita tayo nga datayo kat agbibiyag ana Diyosan. Nga anak kahit nga sawan. Nga dagiti ugali tayo, dagiti, pa iti other term kat ti behavior. Actuation ko na ngamin. Kat kababalin, dagiti kababalin iti biyag tayo, timang muli, nang muli, ken mangin influence, kat daytoy sao iti Apo. Hanga de biyag tayo kat influensya ti barkada. Uno influensya ti social media. Ita kakabsat kat gaputa kasto nga pandemya kat talaga nga deti social media iti number 1 sa nga pagpulpuligusan ti biyag ti tao. Malaksit ka digiti pagubraan ka namin uray pagubraan kat online.
kapilya kat online pa'y. O, agbasbasa ka, online. Pati pa'y doktor nga agreseta, online. Di ba? O, pati di kita, aming kakabsat, halos puro online. So, social media, kat listen, deti lubong nga ayan tayo, adda iti kababalin nga, masursurot, ngam datay nga Kristiyano, santay ko mga maiparis ka di jay. Masapol nga ti biyag tayo, influence ti sa utiyapo. Ekat no, digiti amin nakabarkadam kat aginom. Ekat amum ti kunana ti Biblia, nga ti panaginom kat mang sabsabrak, siya sinuman nga may ilawaan keng kuana kat saan na masirip, kat kas Kristiyano, pagbiagam day jay, so nga kunam, ay saan? Saan nga agin inom, kasi Kristiyano ag. Iso nga no kunadaging kagat, Padre, ekat intayo agsyat, ekat kunam kadakwada, Padre, binalbaliwan na kun iti apo. No mapantay to agkaldo, iso no kaldot iawis yo, umayak, no deta siyat, alagat da kailat ang Padre. Ipakitam nga si kakat ana, na Diyosan, godly behavior, adupay, nalawa deta kakabsat. Ngam bottom line, kitaan tayo, nga dagiti kababalin tayo, ti sa uti apot mang muli. Number 3, may ikatlo, godly desires. Okay? Godly desire. Dagiti ka di tarigagay tayo, kat na Diyosan, anakit na nga sa wen, that your desire is congruent. Hindi nagbasa aktimat kat, detat hang ko nalipatan nga kwati mathematics, congruent. Di ba? Anat congruent. DJ, duwang nga linya kakabsat, agpada iti papanan na, hangag simparat. So, ti pagpakita na to'y, kastoy, dayto iti pagayatan ti Apo. Dayto iti plano iti Apo. So, sika nga Kristiyano, mayalain jay tarigagay mo, kadigitoy. Hanga ti Apo ti mangyalain ti tarigagay na, iti tarigagay tayo. Datayo ti mangyalain. Di ba? Anat alain ti Ilocano. Ti ubingkat amuna kag align ko namno ka. Masapul nga isurot tayo. No daytoy ko mati pagayatan ti Apo, isurot tayo di pagayatan ti hanga datay ti mangidiktar ti Apo. Sanga ti kayat tayo ti ipilit tayo iti Apo. No di kat di pagayatan na daytoy o agserbi ka kingkwana, agdaydayaw ka, kanda dumapay. So sika akat i-adjust mo't schedules mo, i-adjust mo't priorities mo, i-adjust mo DJ planom, tapnon ti kasta mayataday kadayjay pagayatan kan plano ti Apo. Di ngamin kakabsat. Amen? Matthew 6:33. Birukem nga umuna ti pagarian ti Apo. Kunana jay, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, all these things. So, anat aramidem? Akat iyon unak ti Apo. In one way, deti pa naggimong, may isang panang iyon unak iti Apo. Iso nga, masapol nga to Domingo, talaga nga, Sabado pelang nakatutbras akon. Sabado pelang nakadigo sa akon. Sabado pelang nakasagana bado kon. Tano ti Domingo, panagdaydayaw. No nakariing kan ti bigat ti Domingo kunam, Apo, thank you. Today, Matthew 6:33. So, di planom, di schedules mo, kan amin, ket nayataday, kadayjay established nga pagayatan iti Apo. Deta ti godly desire. Ngamnuhan tayo nga ikang kano, digiti pagayatan ti Apo. Hante ikang kano, digiti Matthew 6:33. Agat anat adakada tayo, te kabukbuku dantay nga tarigagay. Anat di jay no kwa? Selfish desire. Worldly desire, na inlubungan nga tartarigagay, ragragsak nga na inlubungan, deta latat sapsapulan ti tao. Ngamno Christian ka, kat agbyag ka nga na Diyosan, dayjay ti kayat na nga sawan. Iyataday mo, ilinyam, iyurnos mo, ilintag mo, jay tarigagay mo, mayataday, kadayjay, pagayatan iti Apo. Iso nga, kuna tayo, Apo, sanga ti pagayatak, no diket iti pagayatam. Amen? Deta kakabsat. Number 4, may santupay. Nakita tayo, godly decision, godly behavior, godly desire. May kapat nga term iti godly nga dapat adda ti biag tayo. Godly friends. Masapul nga adda godly friends tayo.
Anat kaya nga sawon ti godly friends. Kat adu nga bersikulo ta Biblia deta kakabsat. May panggap iti panakipagayam. The godly friends, they are the brethren who love God, ay ayatun dati apo, and will invest on helping you grow closer and deeper to God. So, di kito'y kat gagayem. Gagayem ko na tayo at medyo na asidagjirik nam. Medyo kapatadam siguro. Medyo agpapada kay pa. Di kiti issues ti panagbiyak. Kas na kuma, manmano ka makakita kakabsat, di kiti teenager, nga ti friends, na kat di kiti senior citizen, isot kud kadwana, manmano. No teenager, akat usually ti kadwam teenager, ngem no godly ka, masapol nga, either at the godly friends mo, wano si kati godly friend nga mang-influence ka di gito'y kakadwam. Awisem ida. Na Diyosan nga pagayam. So kuna, Brad, awisan kantuman na makigimo. Godly friend, kano ko di jay. Amen? You see? So, example, kitan tayo. Ipakita man di Australia, ni Brother Aldrich. Brother Aldrich, Brad, tumakder ka man, Brad. Lan. Kaabay ni Carl. Dagay mi Jenny Carlan. Ni Brother Aldrich, namamunan iti apo, adapelang di Pilipinas, pakairamanan ti pamilyana. Okay? Tatanapan di Australia, siyempre, gagangay kakabsat, maya dayo ka iti apo, at dapan na ka iya dayo. At damat, digiti kasla, nasurusurum ti nagbisyo, Brad. Medyo. Okay, dam. So, honest nga nang-admit. Nasurusurum at nagbisyo. Ape nga nasurusurum ti nagbisyo, una ta, dagagayim mo nga ng impluensya king ka. Basta-basta masurusurum ti agbisyo, no awan ng influence king ka. Mabaling nga nakitam social media, mabaling nga digiti kadkadwam, isumot ti habit da, katap nun ti kasta, naragsak kayo amin, adaptar mo ti habit da. So, because of his friends, sursuro na ti aginom. Kat deti kabsat, idi, malagip ko, ati dugbok mo, idi, brada. Ati dugti buok na ni Aldrich, idi, damo nga agaten, iti zoom tayo. Tatakakabsat, di siyempre, as a Christian, makita na nga deti plaster na katapo, awan iti serbi ti kina-Kristiyanok no kastoy lata. Nagkararag. Okay? Diyak maikot, di eksakto nga word. Ngam, sigun di kunana, testimonyo na kunana apo. No hanak ba impluensya ang tinasayat, di giti gagayem ko kat hangkong hanak nga makapagbalbaliw nga nasayaat. Ti prayer na, ikanak apo iti environment, ikanak iti gagayem, nga makaipaay ti environment, tapnon aggrow ak apo, agbalbaliwak kat mamamu ka pa iti naununeg. So nagpintas, DJ prayer na. Kat after a week, few days after, inawis ni Nelson. Nelson, tumakdur ka. Nelson. Tama? Ikaw ba, Nelson, ang nag-invite? Okay. Brad, awisan kantuman. So, itan kakabsat, siyempre ni Aldrich, at the Bible background na dito Pilipinas, saan nga narigat, jay puso na, amuna ti Biblia, amuna ti Apo, amuna ti Church, 5 miis lang, bimaaw lang. So, inawis na. Kat, agayom ta, awisan na, good, amok mo ti Apo. So, imay kakabsat, from there, narik na nakakabsat, day inkararag na, nasungbatan. Kat nagkaroon, daytoy nga circle of friends, iso digiti kakabsat itatan, adadatta. Kat they are all part of the ministry in Australia. By Bible study ida every Saturday. Amuyo pa iti blessing. Pati pamilyada nga dati Pilipinas, karaman pa yun di Bible. So nga naka-adult attendance mino kati Sabado. Naka-ado kami. At pati pamilyada at Pilipinas, kaduami di Bible study. Nasungbatan di prayer na. Kakabsat nakigtutak tinaminsan. Ta idi-acknowledge deti Australia kung nakitak ni Brother Aldrich, pinutod na ti buok nan. Kat Brad, adumat nga san silk ka da head and shoulder tinagastar mo ka, di nga kaatidog ti buok mo. Kat nuhaan ka nga seryoso kung dedicated iti Apo, hamo basta may give up nga pinapukisan na. Kita nyo, nagaruwat nga nasayaat. Preacher na preacher ang dating. Kitaan nyo? Idayaw ti Apo. Palakpakan tayo ti parabor ti Apo kakabsat.
So, deto'y tata, deto'y bunggoy da, deta ti makuna nga godly friends. Handa perfect, agigrow da pelang. At da pelang digiti rough edges, adupay digiti ugali, nga masapol mabalbaliwan. But the Spirit is there. Nga ana, let us grow together. Let us serve God together. Let us love one another. Let us reach out to others also. So, they ti Spirit nga da, kakabsat, data ti masapol ti church tayo. Godly friends. Oh, tugo gayon. Thank you. Datayo kung makakabsat, we must be a godly friend to our brethren. Dagiti new believers tayo. Masapol a godly friend tayo. Oh, idirabi adamesa nga message sak nga newly baptized kinumusta ket pastor naka night shift ak ne kitam ket agub obra gamian ti night shift ket napintas nga may encourage di gitoy. We must be godly friends, willing to invest our time. Tawagan tayo, bisitaan, kumustaan. Why? Because we want nga matulungan ida nga masidag ti Apo, umunag ti panakam amo ti Apo. See? Godly friend. In the workplace, you must be the godly friend. Iji pag-eskwelaan, da kayo nga teenagers, kayo dapat ang godly friend. Hanyo ipalubos nga da kayo't guyudon da ti lubong, impluensyaan da nga agbisyo, wag yung pahintulutan yan. Dapat kayo ang humatak sa kanila palapit sa Panginoon. Be a godly friend. Amen? Oh, last, number 5. Napintas, dito lesson tayo kakabsat. Talaga nga, no kumakwagat discipleship. Last, maudi nga term, dito word nga godly advice. Oh, godly advice. Iti panagbiag, panagplano, panagdesisyon, dagiti turong ken amimpay, kakabsat, depende no siya sinno iti mga advice, ken sinno dingdinggem nga advice. The godly advice is a counsel that provides spiritual insight and wisdom from God's Word. So, anyaman deta partikular nga issue, uno case, uno concern ta biag mo, no, adda iti mang-advise king katigadli, kayat na nga sawan, maikan na kati spiritual insight nga pagpanunuta mo no kasla pagibasaram. O, kas pagarigan, dito iti kurso nga alag, agabrodak, agasawaak, kas iti aramidak, dito iti trabaho nga sirkek. So, masapol mo't godly advice. Counsel, nga makaitud king ka ti pagpanunutam, taas e Christian, kayat mo nga rod, nga DJ to aramidam, kat isuntot mangyadayo king ka ti Apo. Kayat mo nga rod, nga DJ pinilim, wano pilyam nga desisyon, kat mai-compromise mo ton ti testimonyom. Kayat mo nga rod, nga DJ pilyam nga desisyon, kat isunton ti agbalin nga hindrance, iti panagserbim iti Apo. Isu nga masapol mo ti godly advice, nga makaitud king ka, tinadyusan nga panunot, tapno da pagibasaram, kat kunam, unag paiso ayan. You know, at times, we are in a crossroad. Agpili tayo Isu nga masapol tayo ti godly advice. Oh. Kat ti kamayatan deta kakabsat, han kayo nga agal-alangan, han kayo nga agalumiim, nga ag-communicate kada kami nga papastoryo. Mabaling ako na, mamin anumot lang, pastor, agpakararagak man, deto'y planok. Oh, kasla kumakada kayo nga medyo mapanan ti panaglabos na't kalendaryo. Amen. Manukad ta kalendaryo, 30? 31. O, kat 30 kan. Kat ko na, napo, may sapay nga tawa, naglabusak na kalendaryon. Malabsan nak ti biyahen. Kat, ado nga pressure, ado nga kantsaw. Umay ka, kat ko na, pastor, agpa-advisak man, kat, permi nga ma-pressure rak. Iji balay, ibagada nga gasawa akon. Dagiti gagayim ko, nag-aasawa da amin na. Amin mo no tawo mong brother. Kadaglabos akong pastor yan ta Book of Proverbs. Mano ta Book of Proverbs, 31 chapters. Ay brad, hanggang madanagan, adapay Book of Psalms.
150 chapters. Kat hanggang agdardarasudos, haan mo nga isibbat bagim, gapu iti di mo pinagpa-advise, iti nasayaat nga advice. Ibagak manan, han tayo nga isibsibba, iti bagbagi tayo, biyag tayo, gapu iti saan tayo nga panagpa-advise, iti nasayaat. Godly advice. Kunana di Bible, blessed is the man who walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor seated in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord. So, kakabsat, sinot mga advice king ka, agad, hanadakas ako ng pastor, kastoy man ti kunada, kastoy man ti nakitag, kastoy man pastor iti, nangakwang pastor anat makunayo mo't kada iti nga banag, anamot iti, maitid yung advice, kayat kumot, it must come from you, kasi you are our pastor. Kat amok nga ti desire mo kada kami nga members mo kat tay pagsayaatan ti pamati kan spiritual. So, pastor, let me hear what you have to say about this. O, di kadsiak tumat ikararag ka, ma-advisean da ka, nang runa kini Pastor John, kasi seasoned Isot makaitid, ti seasoned, practical, godly advice. So, amen kakabsat? Ikita yung, nakapimpintas, godly decision. Kasano ti agbiag nga godly? Ibasa tayo kasano ti agbiag nga godly? Masapol at ti desisyon tayo, ti apo, ti i-consider. Number 2, godly behavior. Godly behavior. Number 3, godly desire. Nga dagiti tarigagay tayo, mayataday dati tarigagay ti apo. Number 4, godly friends. We must be a godly friend. Sanga datayo ti guyuden da nga agbisyo. Guyuden tay ida, influensyahan tay ida ti apo. Number 5, godly advice. Umasidig ka, iti pastor, kat pa-advisean ka, paikararagan ka, paiturong ka, kat kunang pastor, tulungan nakmang ka dito nga banag. Amen? Praise the Lord. Kakabsat, adu dagiti panubok iti panagbiag. Adu dagiti rigat, nga sangsangwan tayo iti agdama. But bottom line, kas members, agserbi tayo iti apo. Kat amuyo, let me just close with these words. Ikabil mo man dyan na udi nga intod ko, Benjamin. Comfort lang. Nandyan na ba? Sa gawain ng Diyos, baliwala yung bigat ng trabaho, basta magaan sa kalooban. Sa gawain ng Diyos, baliwala ang bigat ng trabaho, basta magaan sa kalooban. Ti pa nagserbi ti apo, baliwala tinadagsin na trabaho, basta nalagan ti rikna. Nalagan mo na rikna yung kakabsat. Okay. Maudi. Sino ka dakiti adong problema na? Itag na ima na, the problems na ita. Raise your hand. Raise your hand. Jay Zoom. You have problems? Okay. Dagiti problema ti biag, ket saan da kumanga agbalin nga bangin. Ti pa nagserbi tayo ti apo. No di ket agbalin danto kumanga testimonyo. Dagiti kas na problema ta ita, hante ibagang agbalin na hindrance. No di ket kuna tayo, Lord, through this, I will overcome. Ket agbalin to nga testimonyo. Tayo ti pa nagkararag. Let us pray. Naindaklan nga Diyos, yamanan mi, iti daytoy nga bigat, digitoy nga mensahe apo, nga naggapukeng ka, nga mangted adal kada kami, tapnon adadapay nga rumang ay ti spiritual abiyag mi, may palagip kada kami apo Diyos, no anya itirubangan mi, kas namati, kas kristyano, kan anak mo apo. Nalawag, kas nakita mi ti saom, nalawag, kas pa nakay-explikar na kada kami. Itaapo, masapol iti desisyon. Masapol iti commitment mi. Katulungam tunggal may sa kada kami. Nga i-commit mi ngagbaling kami nga faithful keng ka. Deti adal mi iti panagbiag nga na Diyosan. Kadagiti saan pa'y nga namati. Dagiti kakabagyan mi, kakaruba mi, sikikita da, mata nga mangkit-kita kada kami. Masapol apo nga makita dagada kami ti godly decision, godly behavior, godly desire, nga da kami kat godly friend. Ken kastamet, makaited kami iti godly advice. So Lord, help us to live godly in this present world.
In Christ's name we pray. Everyone says,